Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS17 op de Hollandkoort. So, ik bün jetzt bi de Verkoopstelle hier ankamen. Un bün jetzt mal gespannt wie en Flitzebogen, wat dat dorför gifft. Okay, ik weet, dat weet ik, dat dat hier gifft. Nee, oh, Entschuldigung. Ik heff mien Trecker utmaakt, ik Duffel. So, nu bün ik ja gespannt. Oh weh, dat lohnt sik nich. 5000. Na ja, harr leper kunnt, glööv ik. So, jetzt mutt ik en mööglichst körten Weg finnen na de Dings trüch. Ik heff mi vörhen wat dör de Gegend guckt. Ah, ik glööv, disse Siet un denn. Hier do ik mi Bööm planten, genau. Un denn bün ik dor immer dichter ran. De Idee is gor nich so slecht, glööv ik. Ach, hier is ja ok keen Busch. Ah, harr ik beter hier arbeiden kunnt. Ah, nu is to laat, nu heff ik dat dor achtern ofhackt. Ah, ik bün en Törf, ey. Nee, nee, nee. Ah. Ik mutt hier nu ja quer över de Koort heizen, ey. Wow, wow, wow. Wenn dat mal also richtig is, wat ik hier maak. Oh ja, doch, hier is de Busch. Ik bün richtig. Hier, Macki, hier kummt man weer in Richtung von de Busch, nu fangt dat Bild hier weer an to trillern. Komisch, wenn man weer kummt, is immer alles ut hier. Dat is doch. Schient ja so 'ne Energiespoorkoort to ween, wa? Wenn man weggeiht, geiht allens ut. So, een Hänger vull do ik jo jetzt noch an. Un denn heff ik ok genoog maakt för disse Staffel hier. Heff hum. Op Anhieb drapen. Juhu. De is so dünn, de kannst gor nich antillen, wa? De flutscht so dör. Aver weetst wat, an di will ik mi doch gor nich argern, ey. So. Ja, dor mutt ik mi richtig bi konzentreren hier, sünst warrt dat hier gor nix. De Hänger is ok ratzfatz vull, de is nu al weer bi 94 %. Ik mutt mi unbedingt en Joystick ansluten hier. Mit de Muus, dat Rümgefahre, dat kann ik nich. Na, kumm her. So. Nee. Dor maak ik mi nich vör, dat word so nix. Mittig dorvör, heff ik seggt. Oh mien Gott. Ik weet woll, wenn ik de nächsten Dele opteken, denn mutt dor en Joystick an ween, sünst. Ach, denn mutt ik ok noch eerst de Tastaturen weer nee beleggen. Dat kummt ok ja noch to. De Tastenbelegung ännern. Aver maak ik ok kiene Sorgen, mit Holt wull ik nich all to veel arbeiden. Aver ik bün dat nu anfangen un nu mutt dat Wark ok ja weg. Wo geiht dat denn in Innenansicht? Kann man dor beter, nee, dat kannst ja gor nich, dor kannst ja gor nich mit arbeiden. Dor sücht man ja överhaupt nix. Dor kann man ja gor nix sehn. En gröteren Hänger weer ok ganz lustig. So. Wenn dat mal also richtig is, wat ik hier runnerbracker. Verkehrt. Oder doch nich? Nee, geiht ok. Ja. 4000, 5000 gifft dat immer för, dat kummt denn, dat blifft so. Ja, so, leve Lüüd, un wenn ji nu weer fraagt, wat maakt he, wat maakt he as nächstes oder, aha, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Ik schredder dat Holt noch eens weg. Un wi seht uns denn weer, wenn 't in Getriede geiht. Na, dat weer ja 'ne Sitzung hier. Ik wünsch jo wat. Bit denn. Winke.